Дьохсоҕон нэһилиэгэр бу турар сылгыһыт быһытыгар биһиги иллэрээ күн кэлэммит устубуппут, онно хайдах эрэ бу быһыппыт тулуйдар диэн ааппыт буолан баран бэҕэһээ сарсыарда 4 чааска уу быһыты тоҕо көттө. Өссө икки сиринэн суурайар куттала үөскээн эр дьон бука бары быһар сыардаттан үрдэтиигэ туруннулар. Суһал хомуллуу туһунан биллэрии тахсарын кытта Дьохсоҕон эр дьоно биир этириэс тылы эппэккэ тута түмсэ түстүлэр. Табыгастаах сиргэ кииннэнэн, кумаҕы куулларга хаалаан, уон дьоҕус тракторынан уонна беларуһунан үс намыһах сиргэ тиэйэллэр. Бу билигин улуус дьаһалтатыттан бөөлүүн куул кэлбит, онтон 500 куулу аҕаллыбыт. Уонна эбии улуус дьаһалтата өссө икки бочка хэлээрки биэрдэ, ону баҕаламмыт дьоно бу мобилизацияламмыт кыра тыраахтардарынан кутаммыт кутталлаах эрдэринэн бу бу бэлэмнээппит инде толору да дии көрбүккүт ааспыкка отукайбытын тастыбыт онно өссө бу хаҥа куулларга кутаммыт эмиэ таһан эрэбит үс точканан кутаммыт бу маннык үлэлии дьабыт. Сылгыһыт быһытыгар ааспыттааҥҥы көстүү олоччу уларыйан уута киэҥник да билийбит. Алдьаппыт сиринэн уу күрүлэччи Ытык Күөл туһаайытынан устар. Бу быһыт барыта алдьанар, суураллар түгэнигэр уу ааһыыта аһара балысхан буолар. Кыйы чөркөөх уута болнай былабыл кэлэ турар, уонна бойоҕостон главнай улахан дьиэбэйинэн үрэхпит тэҥҥэ киллэрэ турар. Ол иһин хаттара өссө үс-түөрт күн маннык билигин ортотунан бу илэрээ күн бээһэҥҥэ ылы туохпут ортотунан чааска хантымыдыр таххар этэ. Уровеньбит былаан антон билигин була примерно икки төгүл курдук кыччаата. Ону хаттара тэннэһэммит үс иин түөрт күн өссө тулуйарбыт болар этэн этэҥҥэ ааһыйынарылаахпын. Главное ардах түһүмэн наада. Ата түстаата барып диэдэтэрэ ол. Билигин намыһах сиргэ олохтоох ыаллар бары сэрэтиллэн олороллор, ынахтарын сүөһүлэрин үрдүк сиргэ күрэппиттэр. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.